بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد. ХӀокху хьадисехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من قتل دون ماله فهو شهيد». Милла а валахь а, шен даьхни лардеш дӀакхелхинарг иза шахӀид ву. АллахӀан гергахь шахӀид даржехь ву иза. Зуламанца, харцонца и даьхни цуьнгара хьадаккха, цхьаъ цуьнан коча водахь, и шен даьхни лардеш и дӀа а кхалхахь, иза шахӀид даржехь ву. Кхечу риваятехь деана: «ومن قتل دون دمه فهو شهيد، ومن قتل دون عرضه فهو شهيد». Милла а валахь дӀакхелхинарг шен са лардеш, шен са лардеш дӀакхелхина верг, милла а валахь иза шахӀид ву хьуна. Иштта милла а валахь шен сий лардеш дӀакхелхинарг, шен сий я шен цӀийнан охӀлан сий лардеш, иза шахӀид ву хьуна АллахӀан гергахь. ХӀокху хьадисо вайна хӀун пайда ло? Бусалба стеган даьхни, цуьнан са, цуьнан сий хьарам хилар, бакъо йоцуш, зуламанца, харцонца тӀекховда йиш ца хилар, дихкина хилар. Иштта кхин хӀун пайда болу вайна, нагахь санна хьуна зуламанца, харцонца хьан коча стаг вагӀахь, хьан сий тӀекхойдана, я хьан са тӀекхойдана, я хьан даьхни тӀекхойдана, хьуна дохьало ян цунна мегаш хилар. والله أعلم.